Mata upu e fase fulu. Ua tusa o loto ina Yeremia. Ua alu ia ia Getalia. O le afionga na o mai ia Yeremia mai ia Yehova. Ina ua mawai o na tu ina atu o ia mai rama e nepu sa tana le pule le au e whaafeao. Ina o maua o ia. A o fusi o ia i mai au o mea whaatasi ma le tawhianga uma Yerusalema ma Yuta. E na tawhia i Papelonia. O na avea i lea i le pule le au e whaafeao ia Yeremia. Ma ua whaapea mai i ante ia. O Yehova lo watua. Na fetalai maile nei malai ai le nei mea. O Yehova foi ua whao o ai. Mana whaia e peo na fetalai mai ai o ia. A wana utau anga sala ia Yehova. Ma utau le whaalongo ilo na si ufofonga. O le mele ua o ai ia te utau le nei mea. O le nei whaauta mai. Ua uta tala ina o le nei aso ai mai au a mea sa yo lima. A whaia le lei ia te oe. O na tāo maa ui Papelonia, sauia. O te tausi ia te oe. Ai a whaia le anga ia te oe. O na tāo maa ui Papelonia, so ia. Inawa ai atu ia. O loo iau luma le nu uma. O le mea le lei matatau ia te oe. O na alu iai, o le mea lea, ia e alu iai. A o le itali mai o ia. Sa ia whapea mai. Ina fo ia tu ia Getalia le antali o Aikamo. O le atali ile o Safana. O le ua tofia le tupo Papelonia e pule ia ayo Yuta. Ma ia e nofo ma ia whaatasi ma le nuu. A le o lea. O le mea te tau ia te oe ona e alu iai. Ina alu lava ia iai. Ona foa i mai eile ia te ia i le pule i le au e whaafeao o mea e ai. Ma se mea alofa. Mana tu ina o ia e alu. O na alua i leo Yeremia ia Getalia le atali o Aikamo i Mesepa. Ua nofofo i maia. Whaatasi ma le nu o e na totoi le nuu. O ali uma na ave au o e sai le vau. O i lanto uma o lanto tangata. Ua whalongo i lanto ua tofia le tupo Papelonia o Getalia le atali o Aikamo. E pule le nuu. Wana tofia foi o ia e pule i tane, mafafine, matamaiti. O isi foi o e matiti volenu, o i lato una le tafea i Papelonia. O na lato uo mai e lea i a Getalia i Mesepa. O i Samaeli le atali o Netanaia. Mai o Nana, mai o Natana. O antali o Karea. Ma se raia le atali o Tanumeta. O atali foi o e faile ne topa. Ma ia se na ia le antali o le maaka. O i lantou mo lantou tangata. O na tauto ai lea o Getalia le antali o Aikamo. Le antali o Safana ia te i lantou mo lantou tangata. Ua whape antu. A ua tau te whewhewhe i au na ia Getalia. I au tau no fo i le nuu, ma au na i le tupo Papelonia. O na manuia i leo o tau. O au nei foi, whaauta. O te nofo i Mesepa, e tua i luma o Kaletaia, o eo mai i ante i mātou, au auto. I au tau whaapotopoto waina, mafua o tata, masuau, matua i a auto whangu. I au tau no nofo fo i a auto a ai wo auto maua. O tangata i uta umafo i na iai Moapi, ma le nu o le whanaunga a Amoni ma e toma, ma e na iai nu uma. Wala tau whaalongo wa tu ua ele tupo Papelonia, e na totoe o Yuta, ma wa tau fia ia e pule i ante ilan tau o Getalia le antali o Aikamo, le atali o Safana. O na foi mai eile o Yuta uma i mea uma na tuli ai ilan tau. Ma la tau o mai le nu o Yuta ia Getalia i Mesepa, ma la tau whaapotopoto i waina, ma fua o tata, e matu atele. O yona tana fo i le antali o Karea. Ma li uma na ave au, sa i le vau. Wa lato o mai a Getalia i Mesepa. Na lato fai mai le i ate ia. Wa e sila fia lava ea. Wa awina mai e pa aliso le tupo le whanaunga Amoni.
O isa maeli le atali o netanaia e fasioti ia te oe. Ai le italia la lantou tala e ke talia le atali o ai kamo. Ona fai lilo mai ai leo yo anana le atali o karea ia ke talia I me sepa o whape mai. Te I o walu, ma o fasia isa maeli le atali o netanaia e leilo fo I se tasi. Se a ele mena te fasioti ai ia te oe. E whata ape ina I uta uma o whapato ina ia te oe. E wha umatia fo yo yuta ua totoe. Ona whai atu ai leo ke talia le atali o ai kamo ia yo anana le atali o karea. Aua e te whaile nā mea. Awa o le me pepelo, ua e whai mai ai ia isa maeli.